ما شاهدت في حياتي ولن أشاهد في حياتي كرة قدم هكذا وأخلاق رياضية هكذا. سيعودون إلى المنزل وهم في قمة الإحباط والخجل مما فعلوا. راح يوسف انت على كرة خطيرة، يوسف يدخل، يوسف يا سيدي، يا سيدي الحكم. انا كنت بلان فيتاس وهو كان بلان فيتاس، بعد كي طبعني كي طحت في بلاصه ماشي مشمخه، راه كي طاح ليبول ديالي تكروشه، بعد تما حسيت ديريكت باسكو كانت عندي ديجا ضربه في لا كلافيكول، سما تحس هذاك حسيت عندما خرجت ديريكت. نو قال لي ما كان والو، قلت له نو سير عندما خرجت. كي شافني هكاك شغل وجهي ولا صفر على بالو بلي ضربه صحيحه. قلت له ما بك والو؟ قال لي نو، قال لي راني نحس بالكسر. قلت له نو ما عندك والو، ما جاتكش الدوخه؟ باسكو واحد كيكتب لي تجي الدوخه. دونك قال لي نو ما نقدرش. دونك قلت له رياح وخليها علينا. بيان سور تغيضك تخلي ليكيب هكاك وكنت حاب نزيد نكمل ملي بدات وانا نمد كلش واش عندي. كنت حاب نزيد باسكو كنا شغل فامي، شغل نعيش واحد لي مومون سبيسيال، وهذيك لا بليسور هذيك غاضتني بزاف. كنت حاب نكمل، كنت حاب نزيد نمد ليكيب، كنت حاب نزيد نعاونهم. واش راح دير، مكتوب ربي، وكاين عندنا لي جوار واحد اخرين اللي يقدروا يمدوا تانيك. مع بداية الشوط الثاني فرصة للمنتخب الجزائري لطي المباراة، لكن الحظ عاند بونجاح. يستعد بغداد بونجاح. اغمضوا اعينكم حتى اقول لكم جول. اغمضوا اعينكم وجول. لا. قلت خلاص كنا نخسروا، انا نتحمل المسؤوليه تاع الخساره، باسكو كنت سجلت ضربه جزاء كانت تكون مباراه سهله وكنا قادرين نفوزوا بنتيجه عريضه. Je pense que sur le penalty de Bardane, je pense que s'il marque, c'est un match qui peut finir sur 4-0, vraiment qui peut finir sur un bon score. لا هو في الماتش كي ضيع قاعد يبكي، تما قاعد نقول له صاي ولي، راك فاهم، ماناش خلاص كنا 1-0. هو ما قادش، هو جاي هكا كوما قاعدش يبكي كان يماركي، فاهم. هو غير راح له التخمام تاعك كيما هذاك جوار زياش خمم هكا منا بها ما قدش. الماتش تاع المغرب مع البنين، زياش ضيع ضربه جزاء وخسروا بضربه جزاء. دونك انا قعدت نخمم في هذيك اللقطه، قلت كون يعدلوا علينا ونخسر المباراه ونقعد انا السبب. خرجت من المباراه بهذيك الطريقه. قال لي كان خايف من الشعب، قال لي تحصل فيه. قلت لا قلت له غادي نربحوا ان شاء الله ونفوتوا تجيب لنا كوب d'Afrique. Je lui dis arrête de pleurer, t'inquiète, tout ça, Inch'Allah, on va gagner et tout. Lui, je pense qu'il était triste parce que voilà, il avait raté le penalty dans le match aussi. Donc voilà, fallait un peu lui parler et le réconforter. Je l'ai laissé. Mais s'il y avait eu un autre penalty après ça, je l'aurais tiré. ملي كاع كانوا يهضروا معايا يقولوا لي ما تقلقش، كونسونطري، ما تقلقش، راح نجيبوا الماتش. Ouais, je pense comme tous les joueurs de notre équipe, on lui a dit qu'il faut qu'il relève la tête, qu'il fallait qu'il marque, qu'il nous sauve. Et que c'était comme ça, que c'est le foot, ça fait partie du jeu. Un penalty, on peut le mettre comme on peut le rater. Et voilà, il en met souvent. Cette fois-ci, il a raté. Mais le plus important, je pense, c'était la victoire et c'est ce qu'on a fait. Après, bien sûr, le penalty, c'est un fait de jeu. C'est des choses qui arrivent. On peut tous rater des penaltys. Ça aurait fait 2-0, ça aurait été plié le match à 2-0. Il n'a pas pu la mettre et il l'a mise d'autres fois. C'est pas grave. C'est des faits de jeu. On aurait pu peut-être marquer dans le jeu avant. On l'a pas fait, mais c'est pas grave. قال لي ما تخممش وان شاء الله راح نربحوا، وانت لاعب كيما اللاعبين الاخرين، واي لاعب يضيع ضربه جزاء ولازم تكون مركز. وهضر معايا بزاف. بونجاح تاعي هضرت معاه بيان سور، هضرت معاه باسكو هو تاني كان كنا حابين نربحوا، قلنا ماشي هنا اللي نحبسوا وشغل
هاد لي سين هما اللي يعطوك باش تحس صح جروب كان حاب يدير حاجه. الحمد لله يا ربي ما خيبناش وعطانا واش كنا حابين. C'est un peu moqué de lui après la victoire, on s'est un peu moqué de lui. Mais bon, ça prouve. Non, parce qu'il fallait pas qu'il pleure. Mais ça prouve que à quel point on est unis, à quel point il aime l'Algérie. Et je pense qu'il n'y a pas beaucoup d'attaquants comme ça on va dire qui meurent pour son pays. Après, voilà, la physionomie a fait qu'on est allé au penalty. Je pense qu'il y avait beaucoup de pression, c'était pas facile. تلمو كنت نتوجع كنت حاب نربحو ومن بعد زدنا عطينا البينالتي تاع الربحة تما شغل ما قدرش كاين واحد لي سنتيمون ما قدرش نحكمهم باسكو عنبت لي خلاص هذاك البينالتي تاع يوسف تما اللي نربحو عطيناها بالك من الخوف بالك من الستريس. يوسف بلايلي يوسف بلايلي يا بلايلي يا بلايلي يا بلايلي يا بلايلي ماذا فعل؟ لانه كانت اخر ضربه جزاء لو سجل يوسف كنا نفوزوا على طول لكن يوسف ضيع عادي اي لاعب يضيع ضربه جزاء وكنا تايقين في راي سمبول. ما وليتش نخمم ما وليتش نشوف خلاص قلت شغل واحد ينحوه من النار ولا حاجه هكا. Il y avait Youssef qui était à côté, qui souffrait, mais vraiment qui souffrait. Il souffrait plus de la douleur. Non, de la douleur des pénaltys que de son épaule, alors qu'il avait vraiment l'épaule dans un sale état. Et il souffrait de voir tout ça, et notamment sur le pénalty. Donc il pleurait de tout son cœur dès le début des pénaltys, et ça a accentué quand Youssef Belaïli a raté ça. Et moi, dans ma tête, je me suis dit, toi, t'as un problème d'épaule, t'as un truc, et t'es là, tu souffres comme ça. Bref, c'est normal, toutes ces émotions-là font qu'on n'est pas insensible à ça. Et voilà, ça me faisait de la peine aussi pour lui. Le pauvre, il n'allait pas jouer les matchs qui allaient suivre, et pourtant il le méritait. بصح ما هو كان شغل كي تروح لي بينالتي ما تقدرش ديجا دي سيبورتور كيشوفوا لي بينالتي يكونوا خايفين الوغ لا لي جوار اللي يكونوا في الستاد ويكونوا يلعبوا ولا تكون حتى بينالتي. ربحنا ما وليش نحس بها قلت الماتش الجاي نقدر نلعب ما توليش تحس كي تكاليفا هكا ماتش كيما هذاك وماتش هذاك كان صعيب الماتش الاول اللي رحنا فيه لي بينالتي في كوب دافريكا تسمى ماشي سهله كان واحد ستريس تقدرش تجيري. Je pense que ça a été les larmes de tout le monde contre la Côte d'Ivoire. Je pense que c'était un moment incroyable parce qu'en plus on va jusqu'au tir au but. Youssef a la balle de la victoire, il rate, donc ça met encore un peu plus de tension. Quand on est rentré au vestiaire, il y a Bardad, je vous donne une info, il y a Bardad qui se lève comme ça. Les joueurs étaient assis, il y en a qui pleuraient, il y en a qui riaient, il y en a qui truc. Bon, moi j'ai fait sortir tout le monde, je suis resté qu'avec les joueurs, absolument tout le monde, tout le staff médical, j'allais rester dans votre salle. Et je vois Bardad qui se lève et je savais ce qu'il allait dire. Et il voulait s'excuser. كنا نقول لهم سمحوا لي باسكو وصلنا لهذا ضربة جزاء لكن جامع قال لي نو قال لي جامي تعاودها راك معنا جروب واحد ويضيع انت ولا يضيع لاعب اخر هذه مجرد كرة قدم ومجرد 90 دقيقة. Je dis que là après le match de la Côte d'Ivoire, plus rien peut nous arriver parce que le groupe était devenu, je savais que le groupe était déjà une famille, beaucoup d'éléments nous l'ont montré, mais là c'est encore plus renforcé. Et je leur ai dit, les gars, c'est une Coupe d'Afrique, il faut passer par là, il faut souffrir, il faut venir ici, dans cette chaleur, aller au penalty, voir ce scénario-là, toute cette souffrance-là, il faut passer par là, parce que c'est une Coupe d'Afrique à la fin.